voix secrète, resplendissante, au pied du mont mystérieux, la troupe formidable et blonde des guerrières gardait, la lance au poing, les farouches clairières, et la forêt terrible où sommeillent les dieux. Et tous venaient vers la ténébreuse vallée, sous les casques de bronze et les boucliers ronds, vêtus de fer et d'or par de bons forgerons, tous les héros ébris de gloire inviolés, frappant le ciel muet de sauvages clameurs, tous par les nuits, par les matins, par les vesprées. Ils venaient au galop des licornes cabrées. Nous verrons votre face, exécrable semeur, des désirs, des baisers, des larmes humaines. Ô voyageurs hagards qui hurlez dans le vent, nos bras étoufferont votre souffle vivant, et nous tuerons en vous nos amours et nos haines. Si vous ne craignez pas nos glaives, approchez. Votre rire cruel insulte nos misères. À vos tours, nous irons vous prendre dans vos airs, ô loups, nous forcerons vos repères cachés. Tous se ruaient. Là-haut, sous les sombres ramures, les calmes dieux semblaient immobiles et sourds. Mais brandis par les mains des guerrières, toujours, les javelots stridents vibraient sur les armures. Et les héros, vainqueurs de monstres, les tueurs, des dragons enflammés, et les striges, brûlés honteusement broyés sous les quadriges, leurs yeux mi-clos rougis de mourantes lueurs, convoitaient les seins nus des prêtresses complices, qui, méprisant leurs cris et leur râle dernier, joyeuses, bondissaient sur les rocs charniers et tendaient vers le ciel leurs mains triomphatrices. Or le tumulte des batailles, ce jour-là, se tue comme la mer pendant les accalmies. Sur les corps mutilés, sur les chairs blémies, le flot d'une ineffable aurore s'étala. Un grave chant porté par le souffle des brises montait de l'orient lumineux et charmait, et pas autour des bois et du divin sommeil, le cœur moins furieux des guerrières surprises. Et la haie de parut couronnée de cyprès. Sa lyre se voilait de tristes asphodèles, et douloureusement les cordes immortelles pleuraient un chant d'amour, de deuil et de regret. Entends-tu dans le noir abîme, aux chairs mortes, irrévocable flore qu'un vent cruel emporte? Ô lumière, comme une étoile qui s'enfuit, ne briseras-tu pas les chaînes de la nuit? Ô sœur des soirs taillés dans de larges opales, où sont tes cheveux d'ombre, où sont tes lèvres pâles? Vous qui l'avez ravie, ô Dieu, je viens à vous, rendez l'épouse absente au baiser de l'époux. Je vous ai célébré dans mes strophes pieuses, ô maître qui siégez aux cimes merveilleuses, mais les rythmes naissaient de si rire. Rouvrez les sources de l'amour et des hymnes sacrés. Les guerrières des dieux écoutaient comme en rêve, les deux profanateurs en marche vers les bois. Il passa, les chevaux s'écartaient à sa voix, et sa chair dédaignait la morsure du glaive. Autour de lui, le vol des flèches susurrait, comme un essaim vaincu d'abeilles bienveillantes, mais sans ouïr les cris des vierges effrayantes. La haie de Pacifique rentra dans la forêt. Éperdument,
par les silencieuses sentes, il allait. Ses regards épiaient les forêts taciturnes, sous les rameaux enchevêtrés de l'apparition de chairs éblouissantes. L'ombre informe, le noir silence des parfums, sauvages d'herbes fraîches et de fleurs surannées, et, confondus avec les sèves déchaînées, l'innombrable senteur des automnes défunts. Il allait. Nulle voix effroyable ou charmante ne répondait, nul bruit de fête ou de combat. Seul, dans les antres, sous le ciel, ici, là-bas, le frisson fauve de la terre qui fermente. Semblable au monceau des feuilles sous ses pas, ses rêves, ses douleurs, ses pensées tombaient en tournoyant dans les bises glacées, et l'aide comprit que les dieux n'étaient pas. Il perdit, se vouant aux stupides épées, l'orgueil d'être vaincu par un maître inclément, comme les héros morts frappés en blasphémant, ivre d'un puissant vin de gloire et d'épopée. Et dépouillé du fier rêve des dieux jaloux, il brisa pour jamais les cordes tutélaires et descendit vers les clameurs et les colères, ainsi qu'un chasseur là se livre au croc des loups. L'homme fut déchiré par les vierges sanglantes. La bouche d'où sortaient les paroles de miel se tut. La nuit sereine enveloppa le ciel et recouvrit les morts d'ombres indifférentes. Tandis que, défendant le mont mystérieux, la troupe formidable et blonde des guerrières gardait, la lance au poids, les farouches clairières, où triomphe toujours le mensonge des dieux.